Elisa shi? Wasiiba ota shi? Nasiiba gye sha naiwe? Waagamanya shi aga kyaro? Kandi amaki? Amakuru. Amakuru gaki? Aga Nyamwiza, embaga kandi tokumara no. Mbwenu y'embaga na hati niho ahi nandikuruga. Obwe takanyesire? Ebiro makunyabiri by'oku kwezi oku. Takanyesire kandi shi bakwesire? Ebiro makunyabiri by'oku kwezi nibwo obu turaza omu mbaga kubanga nanye ndi omuri ba maid. Beitu Ruhanga ashi nyowe akantura ki? Takangambira n'okungambira. Nagye obundi rikakyekugambira. Ryari shi? Genda manya. Hati omuntu atakugambiire kare nanda shi abantu ka baine emitima ngu obwe shi ekikumuremesa kungambira niki? Shana kugira ngu muryabarirana rikakyekuhikaho eshaaha yoona. Barirana nomanyisa ki iwe? Eshaaha yoona arakuhikaho. Tinkwenda n'okubihurira kare hati. Yayangire kungambira. Hati ogwo nagatambwire aha kyaro kyona. Tihaine otarikukimanya. Ngu Kyojo arikuza kukumuteera empeta. Bagimubandure. Mbwenu twakitsigaraho ekyaro twenka. Ayii! N'okumanya niinyenda nyokoze nk'otakabihuriire. Clarissa si mwasiiba muta? Twasiiba gye shi noruga? Ashi nansi wiitu. Naanirwa okwo mba nyamwija. Omutirimo nigwo gumwe. Noruga kwaki? Tokumanya ngu nyamwija aine embaga ebiro makumyabiri. Ntabwo akakimanya. Mbwenu embaga ya nyamwiza nanye mbarimu. Nyamwiza yagyenda yatutsiga aha kyaro haza. Reka agyende, reka agyende omwishiki. Twatsigaraho twenka. Nanye niho naanirwa owaabo nangye kumutayaayira. Munanka mudigide mukyakare otyo. Shi naiwe tokuza kwija nooba? Omuntu atakakwetsire nanda kukweta ryari? Kwonka mwana. Biki? Mugyende mukore obugyenyi bwanyu. Nogiramu akantu k'okwikiriza naza kukweta. Naza kunyeta ryari? Bwashesha naha nyenkyakare ngu nakunyeta nobu yakatanyisire. Mbwenu shi obwire ku bukyari? Bwire ki? Erizooba n'ebiro bingahi? Tibwashesha naha naha. Haza mwana ogyire ngu okwikiriza baraza kukweta. Nobu yakunyeta tinkagita. Kalisa mwana ogyire ngu omutima mubi. Ndikuzayo beitu ngu omu mbaga eky'amaani ninza kwakira ki enyama ki. Nakweta ngu oije omushendekyeze. Kumushendekyeza ki? Kushemererwa ki? Eeh nanye n'okushemererwa Ngu okwija aha kyaro bwangye. tiyagyenda. Ashu kakugyenda kakugyenda nyowe tushemererwe ngu yagyenda. Yego muyoka mushemere. Kalisa hati ekyamunyiiza n'okugira ngu turagyana nk'ogu yagyenda. Murugeho ogwe nawe niinyija ogwo omutima gwe hati mbwenu bamugire batyo. Bambe nyamwiza nikwo yaaza kugyenda atyo. Yaakugyenda tutsigeho. Nituza kwevugana ebiro bya makunyabiri aha mbaga. Reero naanye noija kunshangayo. Naanye reka ngyende naakyererwa naanye n'abarwaire aha kiriniki. Naanye ndiyo nintaaha kubanga niho ahu nandikuruga. Lwento! Lwento we! Eh! Iwe ryahwe. Eh, rukunu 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 rukunu. Wena ninkurondera kunu yife. Ah, ara rukunu. Na, na, na. Wasiiba ota shi? Nasiiba gye. Ekitu naagira reka nze nkyere omu rutookye omu. Mbanze nteraterezemu. Yebare. Eh, hati shwento. Nomanya ekya kyandeeta shi? Hati manya naija kukugambira. Nyenzire naateesa n'omwishiki. N'eby'omwishiki kandi? Twikirizangana twamara. Omwishiki mwikirizangana? Nawe yaikiriza yaikiriza? Ebiro makumyabiri by'okwezi oku. Baka makumyabiri by'okwezi oku? Hoona shi byo mwabira kusaho? Na pasita naamugambiire. Nambwenu na pasita nze ngu nyenkyakare tutandike tuzeyo tushome ngu aine ebi arikwenda kubanza kutushomesa. Kubeegyesa ebya Ruhanga. Ngu naabanza yaatwegyesa oba n'ebiro abiri na kimwe. Kwonka hati Ebirabo naki twakiri kandi eh, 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 ninga nanda kubegyesa ebyo ebinaka ebinahurira eby'omubonano. Tinkumanya. Noshana nanda kubegyesa ekitabo ky'omubonano. Kubegyesa aka pastor kandi akasu. Haza komanya tikakashwire. Tikakashwire kwonka nikanyoka kashobora kora kamanya ebintu by'omubonano. Noyo bagu Yesu bagu kuyakwasire bagu ni Yesu noha muka Yosefu bagu bazara roha Yesu ba nkebyo mbwenu oraba kubimanyira kimwe byona okuba oku byagyenzire. Eh, ati ekikuru ekikuru nanyenda tukuraninge turi oku turakora akakora ako. Hati kitwaza kukora tutakatureebye. Akuba hati abantu Ahabw'okuba hati nkaba ngambeho nanka ati twaza owa Remegiyo, Remegiyo ogwo ni munywani wangye Kigumawuda ekikye takubura kumpa ebitookye nka bitaano. Kandi Girigori. Girigori na Girigori nawe nambwenu naija nangwa ataaha nakimbuuza beitu mutaani waawe ogwo ashwera ryari? Mutaani waawe ati ka naija kukura naija kukugambira. Nawe nikyoreka nabaasa kutwara ebitookye nawe nka bitaano. Hati eki naaza kukora nanye naaza kweyihamu aka naaza kweyihamu akasente aku nayine ngure ngureyo aka naka ngureyo akahaya aku turaabaage. Hati aho eki turaakore akahaya kugira ngu nikabaasa kuba kakye kandi abataka noomanya bo nibahurira ngu twine akabaga boona nibaza kwija. Reero ekirikugyenda kikanyita nibagyenda baija bagaruka bareeta n'abaana boona. Waakwata nka kaadi waateekaho Mister and Missus oreeba aine famire y'abaana mwenda. Hati oyebuuza ife ku otaateekaho Mister and Missus and children Beitu noorora naanye nkashoma children. Hati kwonka akwata n'abaana boona abareeta. Hati nyebuuza abaana yaayenda kubareeta nka bonus shi? Yaayenda kubareeta shi nk'abajurizi? Abantu noobarugaho mbwenu shi noobakorera ki? Ka n'eby'ensi nibarya mbwenu Baija bakora ki? Hati mbwenu nikyoreka ngu eki twine kukora, nyowe ninza kuronda akasente aku nyine oku oku mbaire nyihireyo, tugure akahaya, reero enyama egyo Nza kuteekyeraho abagyenyi abaija abaraareete omugore, tugaruke na pasita n'abantu abu twetsire. Reero reero hati eki oraakore eki twaza kukora, nituza kuronda esafuriya ya kiro makumi ataano nainga reka tukozese ezi ez'abebibiina tugipangise bweshika nibagipangisa eky'eitaano nk'enkumi itaano nainga omutwaro, tupangise esafuriya egyo empango reero hati tugiize ebihimba. Tugiteeke ebihimba kugira ngu abaana abu bariije nabo abataka ku oraarete abaana baawe, iwe oze aha dayiningi hati bakuheereze enyama oba ntongo emwe, reero abaana baze aha safuriya y'ebihimba. Kare ekyo nikyo ishwento. Hee! Tuba twayahura. Kasha tukwahura tuta? Hati nobwo ishwento nobwo buri muntu arya enyama emwe kwonka boona Kasha nizihika! Tizikuhika! Aha nituza kugyezaho shwento. Nyine akasente aku ndiyo ninyiha nanye nituza kukihiikahiika. Oineko oineyo? Mbwenu twongyeremu nk'enkoko endiijo nainga twongyere tugure akahaya kairiireyo. Ekyo oineko oineyo nyowe naanagira ngu bagye ekisafuriya ky'ebihimba nainga kyabaasika kwenda ngu tutasosora boona tubateekyere ebihimba n'omugore na pasita n'oha boona barye ebihimba. Reero aha mbaga yangye ndye ebihimba? Haza aha ekirikubonera aha shaaha y'okusheka baagira ngu hati ngu muteeke muka simayiro tubateere ekishushani. Ekihimba kiri aha ekindi kiri aha. Nibaguma nibagira ngu mwajwara amaino ga gold. Hati shi nikyo nanyizire kukugambira ekyo. Hati tokuroneka akamwenyo. Amashemererwa agu nyine shwento tinkagira. Hati shwento nanye reka ngyende nze kwetereeza. Hati irooko oyetereeze waaza kureeba ebiro 20. Kare kare kyojo. Kwonka hati otandike kwegyendesereza mwana we. Biri ebiri hati obu waaheza kukimanya obu twaza kukigamba. Hati abantu nihaba harimu abarogi, harimu omuntu orikubaasa kuza kuza nka owaayegire kunywa ekyokunywa nk'obushera nk'obu bakakuteeramu obutwa, nainga bakakuteeramu emibazi nk'egyo. Hati oyegye otandike kwegyendesereza nainga n'okutaaha ogume oije kare otaahe kare. Eh, Nansi shi waija? Naija, oriyo Lisa? Ndiyo. Asha amagara omukazi. Tigaine nshonga. Abandi shi tibakaizire? Kandi baraza. Ka twatensize ngu twena nituza kuba turi aha, abandi bari nkahi ka ntakubareeba? Ningira bariyo nibaija. Eego. Ku baijuka nyowe babibateesire, niyo naabanza. Kwonka ka tugire ngu Nyamwiza taranyetsire, nabwo egyo embaga ekaba etakukorwa. Ahabw'enki? Ekaba etakubaasa. Nabwo nkaba ninza nk'okugikunamira, ekaba etakukorwa. Beitu abandi baije mpurire ebirarugemu kandi obu mbe ntakubibizamu. Aho otafayo omukoro nituza kugutaaha, niguza kubonera, nituza kwezirika nitujwara nitushemera nitubonera otakaatinda. Kaabure. Otaratureebe wenka. Omuri ki? Oine obwoba bwingi kwonka. Eby'okujwara bikaba Reero bitarikuguma. nyamwija ngu oriija manya. Bitati. Byahikamu omwonyo. Mwizire? Yego. Turi hati tutegyereize. Ashemererwe kubareeba bambi. Ashi ashi abandi barahi? Bariyo nibaza kwija. Oriyo nyamwija. Murigye timwine shonga. Amagara gawe. Muri aho timwine shonga. Ori aho Lisa? Ndi aho. Ashi Kembabazi arahika ntakumureeba. Azagire naija ninja yakyererwamu kakye. Ah kwonka mwebare kwija kare mazima. Hati eki kyanyereka ngu muri serious aha kintu ky'omukoro gwangye. Hati nyowe eki mbaire mbeetiire n'eky'okubagamba ngu ebiro 20 nibihika. Kandi mukimanye ebiro 20 nyineho omukoro gwangye gw'embaga. N'amazima. So niinyenda mumbeerereho nka ba maids bangye. Ahabw'okuba Eh, kimwe kyona nadamanya ngu twakitereereza. wansigire. Yaaba Kembabazi. Ashi nyamwija. Ashi Kembabazi. Wakwakira. Niinye naakira. Ka wakyerererwa Kembabazi. Mbwenu Reeba hariho muheereze eryabanza akatebe. Banza kukunteganisa. waramutsya bataahi baawe reeba oshutame aho Kembabazi. Kurukayo omukazi Webare kwija. twakwakira. Ebigara byawe. Kembabazi oshutame aho tureebe turikuturara. Nangwa hati ekintu kyatagata tikyahika. Mwahika nkahe shi? Aa kandi kabyo tukyarimu nandi ninkigambira aba niiwe niho waizira. Maani nagumiire ninyebuuza shi Kembabazi kankwetsire kyakuzibira kwija niki? Hariho eryabanza kunteganisa mbwenu ngye nikyo kyankyerereza. Hati Kembabazi wagumire otaro. Eki mbaire mbeetiire nk'abaishiki bataahi bangye, hati ningira n'ebiro makumyaga. Nikyo mbeetiire tukafuna orunaku oru ngira reka twerundaane hamwe mbagambire kyenyine ekiriho kyenyine eky'aha muheru. Kwonka abarimwe nimpurira nshemereirwe. Nitukureeba. Hati orunaku rwaza kuhika, ebiro ni 20, emyenda ei muza kujwara yoona twagitereerize, saruuni ei baratukoreremu n'egyo n'emwe. Nyine ei barankoreremu nyowe nk'omugore. Na nimba ba maids bangye nibo bakuza kubakoreramu. Ago amashokye niinyenda goona nimuza kuba nimwaka. Haza nyamwiza, omushaija omukwate gye. Omushaija nimba nyine mukwata gye niiwe kyonka Iwe wangye. ku obura kumukwata gye, ni bingi abakwenda abashaija kandi bababurire. Owamuzambaza nimupasura. Kasita nyamwiza naanakugambira. Nyowe na Kyojo juu! Ngaaha, guma omu Mushaija byawe. nyamwiza baramwenda nibo bingi. Nibo bingi abakwenda. Abarenda Kyojo nibo bingi. Atyo omushaija nimba nyine mukwata gye ahabw'okuba ebi ndabiremu mbireebire, obwire obu ndwaine na Kyojo nimubureeba, abaire nibamurwanisa babaire bari baingi, finally Kyojo yaarugaho yaaza kunteera embaga. Buri mwana amanya ori ori omuntu w'ediini, okukunda Ruhanga, gumizamu oshabiise amaani. Kare kare. Mukama abe omuhwezi waawe. Kare kare. Ekindi nimbeebaza mwebare kwija kuhurikiza emboozi ei nambainiire. Emboozi niyo egi ey'ebiro 20. Nyine mbe ba maids bangye aha mukoro gwangye nyowe na Kyojo. Ningira ahasigara Mukama abebembere. Bye. Bategyereze orunaku. Mukama abe omuhwezi waitu. Bye Lisa. Bye. Bye Nancy. Ah, Nancy koko webare mazima eki wakora. Webare Kembabazi niwe otandisappointinga mwebare. Nyamwiza mazima. Mukama abahereze omugisha mazima. Amiina. Eh. Kasheka. Ori steady. Amagara. Amagara shi mwana we Kasheka. Asi ko oine ki? Ndiyo ninshomba enku z'embaga shi. Asi mwana we nangwa ko omukoro wagutsya. Ai mwana ndiyo nintoba n'emirimo timukwenda kwija kunkwasaho. Asi nyuma nyowe tokanyetsire kyojo kandi ka nokimanya. Hati nangwa Kasheka nanyenda kuhikayo okwo owanyu. Reero nanye nze manze nashomba ezi enku nazimara. Mpikeyo mukuru waawe ariyo? Mukuru wangye ariyo taine buzibu. Haza nawe abaire yangambireho ngu omukoro kwonka nawe wangizire tokamwetsire. Kandi manya muzeeyi we mbe niinyenda kuza kumweta kwonka Shwento yaagira ngu niwe araamwetwarire kaadi. Shwento niwe ariija kumweta kwonka imwe niinye ndaabeeyete. Kwonka Iwe na hasigara mukuru waawe niinye ndaabeeta. Hasigara omukoro guri gye. Omukoro guri gye tugwine shombe. Noija kubonera amazima. Hati mwana nkyakare naanye oije oshombere aha nku. Kwonka shi nyowe ebiti nimbibaasa? Nimbibaasa? Nooguma nooshomba. Kasheeka haza oine amaani. Haza nyine amaani kyojo. Ebi ebiti mazima nimba nintwara nka bibiri nyowe. Oine amaani Hati kyojo mwana. kangambire, nyowe waare ninza kushomba enku, niziza kuhwa. Ahakuba nondeeba? Ninza kubishomba. Haza mwana mbwenu ekindi oteevuga he oteebwa kugambira ebiro ni 20 by'okwo kwezi kwenyini. Eh. Ntabwo hariyo pati. Nyine kuri embaga aha kyaro aha. Ninda nzine. Kare mwana Kasheka, kare mwana. Haza aba bantu miroko ogwe nakyererwa mbakuntera nk'enkoni. Kare kare. Utakayebwa mwana kugambira na mukuru wawe ogwe. Kare. Eh. Kare kare kasheka. Manya omushaho ou ndikukugambira niwe ori? Niwe ogwo oriyo naija. Ningira hati eki orakore, reka aha otandike omusigure. Mwana ngu atonyamba okamunsugurira. Ati mukusugurira nta? Omungambire. Hati iwe eki orakore kandi atari nahika aha, iwe nooza kumanya oti mwishiki we nimpurira nakukunda amagara gangye goona waagatwara. Ekyo waakikwata? Asika ataagatwara. Kandi manya nooza kuba noomugambira ori orikwenda ngu omusikirize akukunde. Ekindi nooza kumugira ngu mbwenu kurugiirira oku naakukunda niinyenda nkushwere obe omukazi wangye. Twombeke amaka gaitu. Amaka kantaragabaase. Tokuza kubaasa amaka kandi omukazi namuronzire. Kwonka ebigambo ka niiwe okubimanya, tonyamba okabimungambirira okabiteera kyapu kyapu tukabimara tukagyenda n'omukazi. Aha kandi hati niinye orikwenda kumwesigurira nainga niiwe orikuza kumusigura kugira ngu agume akuhaire ekitiinisa. Nakweshereka reero hati ogye okwagamba nawe. Ogye okwamugamba. Kwonka Akaana n'akasiru kuba wakasigurira omwishiki just kugira ngu kagyende kamugambire ekigambo kimwe kya muheru kamugire ngu ninkukunda niinyenda kushwera obe omukazi wangye kwonka kandi kaguma nikaija nikaija kakatamwe ogwo omwishiki yakarema nyowe nimbaasa n'okukatemaho omutwe. Kana nakafeire. Nansi. Wangi. Nomanya ki? Wamanya. Osiibire ota sebo? Ndi aho. Wanonda kungambira ki? Kare taata yaagira ngu nkugambire ngu maawe ninkukunda. Kandi n'ekindi yaagira ngu maawe ngu nkutware obe omukazi wangye onzaarire abaana. Niwe yantuma. Mazima niwe yaabingambira waaba noogira ninkubeiha tugyende omubuuze. Iza omure reeba nguriya ahari. Iza tugyende omureebe reeba ngu. Reeba ngu. Nansi yaagyenda, yaagyenda noomureeba. Mbwenu hati nkiwe naareetsire runtu ki? Waamugambira ki? Ngu waagira niimukunda. Waanoza kugira ngu naagira nainga waanoza ku kyana kyana we. Waanoza kugira ngu naagira nainga waanoza kugira ngu ninkukunda aba ariiwe ori nk'orikubyegambira. Mbwenu hati ku nurwana ki? Guma nongyema ebintu byawe. Mbwenu kwonka Mukama, mbwenu hoona ogu naija kushwera ogu?